Nicä dä adadım, genä döndük studiyamıza. Büün studiyamızda var musaafir. O bir diil sıradan bir musaafir. Büün bizdä bulunêr, hem eni günü bizimnän birliktä çekettirer Kira Urum. Teklif ederim onunnan tanışalım barabar. O annadacek, neylän zanaatlanêr. Sanêrım, ani insannara deyni, yaşlı insannara deyni bu olacek bir faydalı informaţiya. Hem sıradakı yaşayannara da. Kira, sabaa hayır olsun. Hayır olsun, Marina. Selemneeriz sizi bizim studiyamızda. Sevineriz, ani büün bizimnän çekedersiniz kendi eni gününüzü. Annadın siz, nicä uyandınız büün? Angı duygularlan? Saa olun, ani teklif ettiniz studiyanıza. Gagauziyada, neredä duudum, biz savaşêrız Kişinövdan gelmää sıkça, ama bizä etmeer bu gagauz sabaaları, onnar taa başkaca, nicä kasabada. Onuştan bu sabaa pek Görerim, ani sevinersiniz, raatsınız. Sevineriz, neçinki geleriz adamıza, analarımıza, babalarımıza evä, evdä sabaa taa başkaca, da. Vatan gibi er yok. Da. Hep bir çeker geeri sizi. Herbir insan, sanêrım, ani gittiynän aşırıya, pek tä aşırı diil Kişinöv, ama genä. Buna da sevineriz, ani pek aşırıda, pek uzakta yaşamêêrız, da var nasıl sıkça gelelim evä. İslää, var kimä geeri dönmää, kim karşılêêr sizi, biz dä dileriz, ani herzaman olsun ev, neredä sizi bekleyeceklär. Kira, siz zanaatlanêrsınız ölä bir uurlan, angısını herbiri alınmayacek. Ona deyni beki lääzım başka becermeklär, başka duygular insanın içindä. Siz yazêrsınız ikonalar. Siz diil seftä bizim studiyamızda, vardır annattınız, nicä çekettiniz yazmaa ikonaları, ama sanêrım, ani hepsi siiredicilär o zaman siiretmedilär, beki etiştirmedilär. Beki birkaç laf, ne zaman çekettiniz yazmaa? Bilerim, ani 12 yıl, o şansora bir uzun vakıt. Nicä geldiniz bu uura? Yazêrım ikona 2009-cu yıldan. 24 yaşında başardıynan Kişinöv universitetini resim hem dizayn rubaları, ama başardıynan universiteti, teklif ettilär yardımlamaa klisedä yazmaa, resimnemää ornamentleri. Neçinki biz o zaman küçüktük da vardı bizdä hudojnik, angısı yazardı ikonaları. O vakıttan, o vakıt, angısını bän geçirdim o klisedä, pek meraklı bana göründü, pek istedim taa derindän üüreneyim yazmaa. Ama umutlanmadım, ani bän var nicä yapayım bu işi ya da tutunayım da, ani o olsun bendä. Ama yakın kişilerim benim aylemdän teklif ettilär, açan mamamın kızkardaşı o manastırda da, açan işitti, ani isteerim üürenmää ikonaları yazmaa, da düşünerim, neredä gideyim üürenmää, Rumıniya ya da Rusiya devletinä. Da onnar teklif ettilär, da bän orada ilk adımları bu zanaatta yaptım Gruziyada, Tbilisi kasabasında, masterskayada, neredä üürenärdim, boba İsak üüretti beni, bu verdi hepsini, ne lääzım bilmää yazmaa deyni o ikonayı. Taa çok söleyecäm tehnika tarafından. Nicä, angı sloy koyulêr, kat-kat, kat-kat, hem dä nicä çeketmää da, o bilärdi, ani bän döndüynän geeri Moldova, bana yok kim yardımlasın, sölesin, ne bän diil dooru yapayım, ne dooru yapayım. O zaman oradaykan onun yanında, o bana her zaman nasaat edärdi, sölärdi. Ama buraya geldiynän yoruldum pek çok işlärlän, angılarını bilmärdim nicä tamamlamaa. Neçinki olardı ölä momentlär, nezaman bulamardım, söleyecäm, açan grunt koyardım aacın üstünä, lifkas, hepsicini tamamlardım, sanardım, nicä üürettilär. Ama o zaman bän üürendim kışın, a geeri döndüm yazda. Bän yapardım hepsini sırasınca, nicä beni üürettilär. Çeketti ikonalar, çekettiynän renkleri, boyayı koymaa. Pek ufak çatlaklar olardılar. O zaman bana deyni bu pek bir büük, прямо kahırdaydım. Neçinki çok vakıt hem dä lääzım işlemää o ikonayı, da уже boyayı koyarkan, yarım, işin уже yarısı yapıldıynan, görmää, ani o patlêêr. Pek zor bişey doorutmaa ya da çevirmää geeri, lääzım hepsini paklamaa taa aacadan. Platı pak olsun da enidän çeketmää. Da sora bän, açan üürendim orada, geldim evdä, kendim savaşardım işlemää. Demeyecäm, ani hepsicii olardı, nicä bän istärdim. Ama 2 yıldan sora bän geeri döndüm oraya, masterskaya, işlärdim orada, dönärdim geeri. Da 2-3 yıl geçtiktän sora bän savaşardım gitmää Tbilisiye, işlemää burada, orada eniletmää kendi bilgilerimi. Da gitmää oraya bana deyni pek bir şans büük, büük şans, hem onnar da sevärdilär, açan bän orada bulunardım. Bilä işlärdik, bilä bilgilerimizi biz обменивались опытом. Paylaşardık, kimdä ne vardı eni, kim, herbir ikona yazıcının, herbir ustada var kendi manerası yazmakta. Sayêrım, ani sade Allah var nicä versin bölä bir baaşış kişiyä, yazmaa ikona ya da yapmaa bişey Allaha deyni. Bän düşünerim, ani bu sade izin Allahtan. Başka türlü biz kendi günahlarımızlan yapabilämeeriz te ne yakışêr resimnemää bişey, tabiat, portret, onnarı, ona da deyni lääzım talant, ama ikona yazmaa lääzım, düşünerim, ani hem paalı, hem büük o blagoslovenie, hem dä izin Allahtan, hem düşünerim, ani çok lääzım işlemää, çok denemää, kär olmarsa da, bän kendim annadım, ani bölä hızlı çekettim yazmaa aaçta, üürenärdim yazmaa ilktän kartonda, ama karton bendä toplanardılar testälän, tepälän, neçinki savaşardım elimi sınaştırmaa, ani herbir çizi olsun uz, pek istärdim, beki dä alatlardım, ani çekedeyim yazmaa süretleri, açan ilk üürenärdim. Ama boba İsak dedi, ilktän lääzım üürenmää rubaları, taa açan ona olacek, nicä söleyim, pek islää, o zaman var nicä çeketmää, savaşmaa yazmaa süretleri, neçinki süretlerdä biz yok nicä yazalım onu, buruk gözlerini ya da, o lääzım olsun. Nicä halizdän dä. Halizdän hem o Panayia, Allah ya da ayoz insannarı yok nicä olsun nicä söleyim sizä, с дефектами, ya da bän kendi elimnän yapayım bir şey diil gözäl ya da buruk, ya da Te istädim bir soruş genä sölemää. Yazarkana ikonaları var mı er, nicä deerlär, kendi düşünmeklerindä, fantaziyada var mı er? Yok, nicä sölediniz, bän annêêrım, ani pek yok fantaziyada er, zerä lääzım asıldan göstermää o ayozların süretlerini. Lääzım asıldan tutunmaa kanonnara da, angısı kaldı bizä nicä tradiţiya, nicä adet gibi, adet gibi eveldän, te nicä yazardılar, nicä kaldı apostollardan, nicä Rublöv. Kerek ki görerim, ani büün studiyaya geldiniz ikonanızlan, annadınız onun için biraz, kim burada yazılı, nezaman yazdınız onu? Bu ikona Panayiyanın hem dä İisus Hristosun ikonası. Nicä gagauzçaya çevireyim, Glikofilusa söleeriz grek dilindä, Сладкое лобзание rusça hem dä Сладкий поцелуй, Salutare dulce. O bir pek, bir, benim bakışıma görä, bir yakışıklı bir ikona, pek beenerim bän dä onu. Yazdım onu bu yılın da şindi bir sergi biz oldu kolaylık yapayım bir sergi Beşalma küüyündä muzeydä Dmitriy Karaçevın adına. Da te bu ikona bendä evdä, da bän onu aldım büün studiyaya. Öbür ikonalar şindi sergidä bulunêrlar orada. Kimä deyni yazêrsınız ikona? Yazdıynan nereyi götürersiniz? Kliselerä, manastırlara mı, osa evdä brakêrsınız onnarı? Evdä brakmaa pek çoktan yoktu kolaylık. Evdä bendä benim ilk ikonam, angısını bän yazdım seftä taftada. İkona, angısından biz kocamnan stevnuz olduk. A öbür ikonaları, angılarını bana sorêrlar yazayım, yazêrım kliselerä, yazêrım, kim, insannar, angıları isteerlär yapmaa bir baaşış vatizlää ya da stevnuzlaa, ya da kliselär ikonostasa deyni, insannar evä deyni alêrlar, duva köşesinä evdä olsun bir bölä, nicä söleyim, bu kaliteli ikona, ne lääzım material ikona deyni, onnar hepsini verdi bizä natura, hepsicii, nicä söleyim, без химии, без каких-либо красок, или biz hepsini Bu ikonalar ne kadar dayanêrlar, kaç yıl? İstärdim sölemää, ani insan açan alêr evä deyni, o ikona diil sade evä deyni, ama kliselerdä onnar düveç ikonalar, angılarını var nicä vermää başka evlat boylarına kalsın, uşakların uşaklarınadan, neçinki bu ikonalar yazılêrlar sade naturalnıy boyalarlan, hepsi materiallar te ne Allah verdi, te ne natura verdi bizä. Aaç, taftayı yapêrlar ihlamur aacından, sora biz onu, bän onu ne lääzım, kley, angısı yapılêr hayvan kemiklerindän, balıkların kemiklerindän, bän onu kaynadêrım, yapêrım kley, yapıştırılêr taftaya holst, holstun üstünä yapılêr lifkas, mel hem dä o kley, da herbir sloy lääzım kurusun gün-gündän, kaç gün gider? Ona vakıt lääzım. Bän bir sloy koyduunan lääzım bir sutka bekleyim, o kurusun. Sora taa bir sloy, sora ölä dört-beş sloy, sora şkurt etmää, şkurkaylan olsun, ayna gibi beyaz, yalabasın. Ondan sora uje çekederim koymaa altını döşemää, uje bitki-bitkiyä çekederim yazmaa boyalarlan. Boyalar da yapılı mineralnıy taşlardan düülmüş, yapılı nicä poroşok, onnar katılêrlar genä naturalnıy yımırtanın sarısı, sirkä, şarap sirkesinnän katılêr. Orada da lääzım bilmää, ne kadar neyi koymaa, karıştırmaa. Kararısın, lääzım bilmää kararını, herbir işin lääzım bilmää kararını. Bu beterä dä çeketmedän pek zordu, neçinki bana yoktu kim sölesin, ani 2 gram bundan koyasın ya da bundan, ili hepsini savaşardım işlärkän bulmaa onnarın ucunu, kararını, nicä dediniz. Kararını, da. Hem dä boyalar da karıştırılêr, yımırtanın sarısı, nicä dedim, sirkä, hem dä kuru mineralnıy boyalar. Onnar da ya, kaavileştirerlär bu, nicä demää, sostavı da, onuştan da ikonalarınız kalêr ölä diveç, nicä sölemää, ani geçeceklär uşakların uşaklarından da taa ötää dooru. Onnar solmêêr güneştän. Ne kadar sade lääzım, ani korumaa onnarı sudan ya da pek nem soluktan. İkona yazmak kanonnarı sert kanonnar, strogiy kanonnar, angılarını lääzım esaba almaa yazarkana. Annadacınız mı bizä onnar için? Kanonnarı lääzım ikona yazarkan bilmää, lääzım onnardan tutunmaa da bir tarafa onnardan çekilmemää, atılmamaa. Neçinki bizä kanonnar kaldı apostolskiy vakıtlardan. Biz, hudojnik, ikonopisets, sade, var nasıl söleyim, nicä provodnik, angısı biz geçireriz onu taftaya, ama bän kendiliimdän yok nicä alayım da yazayım, te büünkü gündä bän alayım da yazayım ikona nicä bän isteerim ya da benim düşünmeklerimä görä, benizlär dä, formalar da. Var kanonnar, angıları ikonada, açan lääzım göstermää taa, nicä söleyim, stilizovanıy, biraz ya büüderlär, ya da küçüklerlär, onnar, nicä söleyim, panayın ellerini ili ya da nesä ayoz adamın ellerini yaptıynan taa uzun ya da biraz insanın gözlerini taa büük ya da onnarın var kendi maanası, üüsek maanası, angısını var nicä göstermää ikonada, nicä söleyim, tutunmarkan натуральный, есть искажения и в перспективе. Var nicä biz çıkaralım ilk plana taa küçük işleri, neçinki biz nicä göreriz, açan hertürlü resimlerdä ilk planda te ne biz göreriz büük, bizä o taa yakın. A ikonada biz var nicä onun üüseklik maanasını gösterelim, gerki planda taa büük ya da öndä olsun taa küçük, ama maanasına görä. Var çok, neylän onnar ayırlanêrlar, ama ikonada yok светотеневой рисунок. İkonalar taa başka yazılêrlar, bakınca resimlerä. Kanonnardan lääzım tutunmaa, çekilmemää, atılmamaa, onnarı lääzım biz kim yazêr ikona, lääzım onnarı saysın, bilsin. Sayalım, bilelim da kendi istediklerimizi oraya karıştırmamaa, koymamaa. İkonalarda var yazılar, angısını bän yok nicä yazayım Kiril Rum ya da naşı soyda. Neçinki o diil benim ikonam. Bän onu yazdım, ama bu Panayia İisus, bu süret kalma bizä eveldän. Bän onu sade ne kadar geçirdim tahtaya. A insan uje kendi duygularını, kendi istediklerini, duasını ona ikonaya söleer da geçirer, umutlanêr, ani Allaha etişecek o laflar. Da. Serginiz geçti Beşalmada, sölediniz öncä programada bunun için. Çok mu kişi geldi, kaç ikona gösterdiniz sergidä? Çok gözäl geçti, bän pek beendim. İlk günü, açan bän geldim Beşalmaya, bana pek meraklıydı, neçinki bän sanardım, bana gelärdi, ani orada insannar da taa başkaca, ne kadar kasabalarda. Onnar taa duygulu mu, taa ona herbir moment gelecek yardıma da. Pek bän beendim, nicä geçti sergi. 12 ikona şindi bulunêrlar muzeydä. Sergi geçecek sentäbr ayın, oktäbr hem dä kasımadan. Kasım yortusunadan var nicä, onnar bulunaceklar Beşalmada. Pek sevindim, ani bu ilk sergim benim, neredä, ani geçti Gagauziyada, ani benim duuma erimdä. Bän sevindim, açan teklif ettilär. Lüdmila Dmitrievna çok saa olsun, hepsi izmetçilär, angılar çalışêrlar muzeydä, çok saa olsunnar onnara, dua ederim saalık, ani onnar tutturêrlar kulturayı, istoriyamızı. Hem dä çok saa olsunnar, ani verdilär bölä, bana da bir yaptılar bir kolaylık, ani bän geçireyim sergiyi Beşalma küüyündä. Benim geldi, musaafirlär vardı. Şindi umutlanêrım, ani insan, kimä ikona yakın, ama düşünerim ki bizdä Gagauziyada, neredä insan yakın, taa yakın ürektän kliseyä, Allaha, onnara meraklı bu ikonalar, angılarını var nicä onnar gelsinnär, görsünnär. Plana koydunuz mu öteyä dooru da geçirmää bölä sergileri? Plannar biz yapêrız, dizeriz plan, ama nicä Allahtan olacek, nicä yakışacek, isteerim. Ama sergi yapmaa deyni lääzım toplamaa ikona, ani toplansınnar da yakışsın yapmaa, geçirmää o sergiyi. Neçinki açan ikona yazılêr diil hızlı, ona lääzım vakıt. Yazarkan bir ikonayı bir ay ya da taa zeedä, toplamaa, sade sergi yapmaa deyni ikona biraz zor. Ama bän sevinerim ki bu zaman, bu kadar vakıt, ani bän üürendim, savaştım, işledim yapmaa ikonaları. Te bu 12 yıldan sora yakıştı toplayım 12 ikona. 12 ikona şindi. Nicä bir simvol sizin bütün. Şindi aklıma geldi. Ani toplansın deyni, neçinki lääzım da yazmaa, te sorardılar ikona, insana açan lääzım, ya da pek hızlı, tez lääzım işlemää, yazmaa, vermää insana, açan ona lääzım bir yortuyu geçirmää, bir baaşış yapmaa, da sergi hep beklärdi. Ama şükür Allaha, oldu bu iş. Şindi yazêrsınız mı nesä ikona, çekettirdiniz mi yazmaa? Yazêrım şindi ikona, yazêrım genä Panayi hem İisus Hristozun ikonasını, adı «Достойная есть». Hem dä Panayiyaya «Умягчение злых сердец». Şindi dä bu günnerdä çekettim yazmaa. Sanêrım, aslıya çıkacek bunnar da. Lääzım. Lääzım çıkarmaa, раз уже koyduk temelini, ikonanın уже başladım, yaptım eskizi, resimi kalemnän kiyatta, geçirdim onu уже taftaya, lääzım, sanêrım ki, başarılsın. Kirekiya, siz nicä sayêrsınız, sizin bu dünnedä ne olsun missiyanız? O, missiya, pek üüsek sölediniz. Benim, o bana deyni bir zanaat, angısını bän, Allah verdi bir talant bana, hem da şükür Allaha, ani var kuvet, ani zanaatlanmaa ikonalarlan, pek severim bu zanaatı, uuru. Bu uuru. Pek bana yaklaştı, yakın. Bän sade onun vakıdımı harcêêrım ikonayı yapmaa. Bän var nicä kendimdän söleyim, ani missiyanız büük. İnsana ikona yazmaa, insan inanêr, dua eder, da umutlanêr, ani Allah da işider onnarın dualarını. Sanêrım, ani missiyanız büük. Dilerim, ani hiç durgunmazsınız erinizdä da hep bir ileri gidäsiniz bu missiyalan, angısını düşünmüşsünüz, angısını çekettirmişsiniz, angısını bakmayarak zorluklara hep bir ilerledersiniz. Saa olun, Kirekiya, ani büün bizimnän GRT kanalında bu sabaayı çekettirdiniz. Dileriz sizä, gününüz dä geçsin ilin. Sevineriz, ani döndünüz Gagauziyaya, unutmêêrsınız vatanınızı hem gagauz dilinizi. Çok saa olun siz dä. Bana pek meraklıydı. İsteerim sizä dä adamaa, ani ii başarılar, ilerlesin sizin dä uurunuz. Çok saa olun. Saa olun siz dä.